montri Biplab Kumar Deb bini bondona muko marinai, marinai. কেন্দ্র সরকারকে মুকো করবার লাগি আমরা চাই, চাই। সরকারি বন্ধ মুকো চাই। মুখ্যমন্ত্রী বিপ্লব কুমার দেব। করোনা ভাইরাসের জন্য আমরা এই বেসরকারি লোনকে আমরা ব্যবসা বাণিজ্য নাই জন্য আমরা এই লোনটারে মুকো চাই, মুকো চাই, মুকো চাই। আন্দোলন চলবো, চলবো, চলবো। মুকো না করলে আন্দোলন আরো চলবো, চলবো, চলবো। সমস্ত RBI হয়তো ছিল যতন মুকো মারিনাই, মারিনাই। RBI সমস্ত হয়তো ছিল বেসরকারি লোন যতন ছিল মুকো মারিনাই, মারিনাই। বন্ধন হয়তো RBI L&T হয়তো ছিল যত বেসরকারি লোন যতন মুকো মারিনাই, মারিনাই। সরকার ছিল মুকো মারিনাই, মারিনাই। Je loan tongmani, je loan tongmani chwngno jotono muko khai ma rinai, je 6 mas hwnkhe 6 mas, 7 mas hwnkhe 7 mas, chwngno je loan tongmani besaro joto loan no chwngno muko ma rinai. Tamo tamo je bumung omo khe chini je Bandhan loan, RBL, L&T, somosto Arohan, tei abo ei Asha Bandhan, noita loan chwngno, noita ba 10ta loan chwngno muko ma rinai. Mukup riya khe norok lama o. Chwng andolon khai, chwng lama no, er pore phano chwng sorkar no chwng belai kheno chwng jang o khainai, andolon khainai sorkar no. Borok jodi chwngno lockdown no rio hwno hinkha khe, bahai khe borok khai lockdown maniya wng. Chini Bandhan master rok chang, Arohan master rok tangwi maniya wng. Aswk no hinkhe borok manina kok tongmani, sorkar jodi lockdown no rio hinkhe borok tangwi maniya. Er phole khe borok lockdown da ri, lockdown ya semiya kintu borok khai maniya. Sorkar abo wngma se rwui sao kha. Abono sungkha sungkhe. Hingke chwng abo ta sorkar no sungna muchungo, Biplab Kumar Deb no, chini Tripura mukhyamantri sungna muchungo je borok soti soti da lockdown di na lockdown ya tam karone borok chwngno lockdown hino mar riwi chai nang, tangwi gas free rina nang, tangwi 500 taka Narendra Modi rang rina nang. Nokni se ongkhor maya. Nokni se ongkhor maya hwnkha. Borok khisti sunam ba. Hwnkhe thwina no to joto. Bazar, bazar bo iko chwng bazar hati khaisa no bo. Ngo si agi chwng 50 taka thok paisa mani litre tabuk chwng 60 taka 70 taka paima sai tongo. Mero 35 taka khai paima sai tongo. Sara Bharat biswa prithibi bisi mohai choli tongkha chwng bahai khe cholinai. Chwng to bongno chwng rin riya hinya rung chwng rinai. Kintu mohai khe phaima khe chwng belai chini khai dukho nangkha. Kemni jaga se ke berai laiya, hwnkhe bo khai belai nogo nogo kai social distance maniya, thumui tongo, hwnkhe bahai khe wngnai ba, hwnkhe sorkar tangno lockdown ni. Hingke nogo sori bisingni le chwng le nukya sa, nini sago to tong kok kwrwi, ni sai khna rikha ang to phano bono. Tabuk norok, chwng belai kheno chwng deputation rinai sir, mo khai ekdom chwng lama o se nogo thasinai, mo hai hingke tabuk khai. Norok lama khuri omo hai chwng andolon khai sorkar no chwng report rinai. Chwng sorkar, chwngno sorkar tam khai. 3 mas ni bagwi se Bandhan khisti rok ta nadi hinwi kok rijagwi tongo. Tak lockdown teisa phologwi rijakmani yagulo obo bo norok mukup sanwi tong. Chwng je joto tuku lockdown tongo, aswk tongno chwngno bo somoi bo ma rinai, chwngno mukup ma rinai. Khisti to 3 mas borok je somoi ri. Muchungo thango March mas ni chwng 18 tarikh o rin rohorkha, rin rohorma pore kheno 22 tarikh kheno chwngno letter ri rikha je ingo corona virus ni bagwi jotono bondo hinwi 3 mas ni bagwi hinwi bondo hinwi rikha. Er pore kheno wngkoni 25 tarikh bo na phaile April mas ni last mas o kheno chwngno je loan rina hinwi mobile bai kuno kok sarkha, kok sama pore phano bo saro nokni rang 5 mas ni rang chwngno ri phaidi, er pore kheno nono chwng loan rinai. Er pore kheno chwng soman dino rang rina hinwi jugar wngkha, jugar wngma pore kheno bo mongolbar kheno chwngno jano rikha je nokno loan ri maliya. hinwi janok rikha. Kintu o corona virus ni wngkha 3 mas ni chwngno wngkha rimani, o 3 mas bodono bo manya kare bo April mas ni mas sesokno chwngno loan na phaini hinwi bo phai tong phaikha. Er pore bo mase mas sapta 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 to sapta phai tongo. Prai 2 sapta motom phaile na phai bo. Er pore khano bo phai mang tongo. Acha, abo bini bumung rok ma da man? Bini mung khe Ranjan Das. Ranjan Das wngma. Ranjan Das. Bini kami rok sai da man? Bini kami khe saimaya. Bo jaga khlai bo, bo jaga nongni office? Ei Khowai branch office khai.